happy Valentine's Day, Word Made Flesh. Happy Valentine's Day, tonse pano pa Word Made Flesh. Zina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera, amen. Chaulire cha Ambuye athu Yesu Khristu, chikondi cha Mulungu Atate komanso chiyanjano cha Mzimu Woyera zikhale nanu. Tifuna kusinkhasinkha pa za siku la lero, siku la chikondi, siku la zikondi zokhazokha. Tifuna kusinkhasinkha ndipo mawu athu tikuwatenga kuchokera pa Yohane chapter cha 21 kuyambira ndime ya 10. Iwo atafisula, Yesu adafunsa Simoni Petro kuti, iwe Simoni mwana wa Yohane, kodi umandikondadi kuposa mmene amandikondera awa? Iye adati, inde Ambuye, mukuziwa kuti ndimakukondani. Yesu adamuwuza kuti, samala ana ankhosa anga. Yesu anamfunsanso kachiwiri kuti, iwe Simoni mwana wa Yohane, kodi umandikondadi? Iye adati, inde Ambuye, mukuziwa kuti ndimakukondani. Yesu adamuwuza kuti, weta nkhosa zanga. Yesu adamfunsanso kachitatu kuti, iwe Simoni mwana wa Yohane, kodi umandikonda? Petro anayamba kumva chisoni kuti Yesu akumfunsa kachitatu kuti kodi umandikonda, ndipo adati, Ambuye, mmaziwa zonse, mukuziwa kuti ineyo ndimakukondani. Yesu adamuwuza kuti, samala nkhosa zanga. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwenu Ambuye Yesu Khristu. Nthawi zonse tikamakondwerera chaka, nthawi zonse tikamawerenga mawu a Mulungu mu mpingo mwathu timalimbikisana kuti bwererani nthawi imene zinayambira, mubwerere kumeneko mukamvese kuti kodi chinachitika ndi chani, zinachitika bwanji, ndipo inuyo mukangotapako maphunziro amene aja muagwiritse ntchito mmoyo wa lero. Lero tikunena kuti tikukondwerera chaka cha zikondi. I love you. Valentine's Day. Nditafuna kuti tibwerere konko kumene kunachokera zimenezi. Kodi nkhani yake kuti bwanji? Onena kunena kuti chaka cha Valentine kumayambiriro chinali chaka cha chikunja. Pamene anthu achikunja amakondwerera mwambo wawo otchedwa Lupercalia. Ndipo mwambo umenewu kuchikhalidwe cha chikunja cha Romawo unali mwambo okondwerera uchembere kapena kuti kubereka. Nkhani yake manena kuti mfumu ina inali ndi mwana wamkazi, koma ankolo ake a mwana ameneyi anazachosa pa mpando mfumuyo. Ndipo pakuti mwana ameneyi wamkazi akazabereka ana ake azabwera kuti azamenye ufulu azalandenso ufumuwo, anamtenga mwana uja nkukampereka kuti azikatumikira milungu ina kumene samalola kuti munthuyo akhale ndi ana. Koma zinangochitika kuti msikana uja anapezeka kuti ali ndi pathupi, ndipo anabereka ana awiri, Romulus ndi Remus, amene anayambisa mzinda wa Rome. Ndipo pokwiya ndi ana aja, ankolo aja anatenga ndikukayika kumphanga. Cholinga chawo chinali choti ana aja afe basi. Koma mwa chisomo cha Mulungu, nkhandwe inabwera, nkhandwe yayikazi ndikumayamwisa ana aja. Ndiye phanga limeneli ndimene limatchedwa Lupeka, chifukwa mu Chilatini nkhandwe ndi Lupus, ndipo nkhandwe yayikazi ndi Lupa. Choncho kuchokera ku zimenezi kunabuka mwambo umene amatenga achinyamata amene sanakhalepo ndi zimayi, ndipo amakapanga miyambo yawo kumene kuja, amapha mbuzi, ndi amatenga zikopa za mbuzi zija ndi kuzichekacheka kupakhala ngati apanga zingwe, ndi amatuluka anthu aja kumphanga kuja ndi kumathamanga m'misewu ya mzinda wa Roma asanavale. Ndi mzimayi aliyense amene adakumana naye akankwapula, iwo amakhulupirira kuti akankwapula ndi zingwe za kujeni zikopa zija, amakhulupirira kuti amene ujayo akhala ndi chance chobereka. Nkumene kunabwererano
mwambo wa chikunja umene umakondwereredwa mu February. Mpingo utaona zimene zija unaona kuti iyayi anthu akwena kuti tiatembenuze, koma pofuna kuwatembenuza tikungoyenera kuti tilemekeze miyambo yawo ndi kuwatenga bwinobwino kuzera miyambo yawo ija kuti no athe kumvesa kuti atha kupemphera kwa Mulungu weniweni. Podziwa kuti iyi inali nthawi ya chisangalalo kwa anthu ambiri, mpingo unafuna kuti uyikeponso chisangalalo chomwecho, ndiye unatenga kuti pakatikati pa mwezi wa February mpingo uzikondwerera mabanja komanso chikondi cha Chikhristu. Choncho mpingo makondwererano ukwati banja pa 14 February. Komano kunabwera mfumu ina imene inali yokonda nkhondo. Mfumu amene zina lake anali Claudius, ena amati Claude. Atamenya nkhondo nthawi yayitali, asilikali ambiri anatopa nazo ndipo anakwiya nazo, ambiri amafuna kuti akhale ni mabanja awo, azikondwerera mabanja awo malo mapita kumakamenya ndewu. Ndiye pokwiya ndi zimenezo komanso pofuna kuti aonjezere asilikali, anayika lamulo lona kuti pasapezeke kumanga maukwati. Anabana maukwati onse, cholinga chake anyamata amene ali otina kuti sasamala za banja amene ajano atenge akakhale asilikali asikamenya nkhondo. Komano kunali anthu ena amene ansembe amene sanamve zimene zija ndipo sanasatire malamulo amene aja. Ndi ansembe amenewa alipo atatu amene mayina awo samazwika bwinobwino, komano mmodzi mwa iwo amene no timanjirano kuti Valentine amamanga maukwati aja chamseri. Choncho amauza achinyamata ndi asikana amene akondana ndikuwauza kuti mukandipeza kuchalichi ndikakumangirani maukwati anu aja museri kuti inuyo muzipitirira ndi moyo wanu ngati banja. Mfumu ija inamva zimenezo ndipo inakwiya, ndipo inamtenga munthu uja wansembe uja ndi kukamanga kukamuyika mu ndende. Oyang'anira ndende anali ndi mwanake wamkazi amene anali osaona. Chifukwa chokhalisa ndende muja, wansembeyi amacheza ndi nsikana uja, mwana osaona uja. Ndipo litafika siku lina kuti wansembe ujano akukaphedwa pa 14 February. Wansembe uja anampempherera nsikana uja mpaka na nsikana uja anamba kuona, anamba kupenya. Posirizika pomwalira wansembe uja anamusira kalata nsikana uja atajambulapo mtima, ndipo analemba kuti from your Valentine. Kuchokera ku nkhani zimenezi ndi pameneno Papa Gelasius cham'ma 5th century anakhazikisa kuti pa 14 February ndi siku la anthu amene amakondana kuchokera pansi pa mtima. Ndipo mu 13th century ndi meneno zinakhala ngati kuti Valentine akukhuzana ndi chikondi komanso anthu amene akugomerana kuti siku linache azakwatirana kapena siku linache azagwa mchikondi. Anthunso anaona kuti cham'ma 14 February momwemo ndi nthawi imene mbalame zimayamba kutetera kuti tsopano kena kuzizambe nokuyikira mazira ndi zake zoterozo. Choncho 14 February inatengedwano ngati tsiku loti anthu amene amasinzinirana angathe kuululirana chikondi chawo, kuonesana chikondi chawo. Ndi anthu amagulirana maluwa, amatumizirana machokoleti, amapasana mphaso zosiyanasiyana. Ino sindikuziwa kuti mupanga chani ndi Valentine anu. Komano kuchokera ku nkhani imene ndafuna kuti inu ndi ine tibwerere kumawu aja, komanso tibwerere ku cholinga chimene chingatithandize kuti tikondwerere bwino sikuli. Mawu aja Ambuye Yesu akunena kuti Simoni, kodi umandikonda? Limene ndifunso limene
ambiri amene ali pa ubwenzi amafunsana, kodi umandikonda, kodi umandikonda, ndipo wina uja amayenera ayankhe ndimakukonda. Komatu pamene ndifuna kuti inu ndine tisiyanise ndi apa, Petro atayankha kuti ndimakukondani, Ambuye Yesu ananena kuti chani, chinasalira ndi chani, uja atayankha kuti ndimakukondani. Nanga inuyo wina akena kuti kodi umandikonda, inu kunena kuti ndimakukonda, chimasatira ndi chani, amanena kuti chani? Ambuye Yesu anamuwuza kuti weta nkhosa zanga. Choncho chikondi chimene Petro amankonda nacho Ambuye Yesu chikaoneke mwa anthu amene Yesuyo anabwera kuti azafere. Aonese chikondi chija osati direct kwa Yesuja, koma akachionese kwa anthu amene Yesu anabwera kuti azafere. Ndafuna kuti ino ndine tione kuti kuyambira kumayambiriro mpingo unafuna kuti achose Valentine mukamvesedwe kuti chikondi ndi nkhani ya kugonana, chikondi ndi nkhani yongonena kuti tibereke ana. Mpingo unafuna kuti uchose uchikunja muchikondi, kuti anthu aziziwa kuti atha kukondana kungokondana. Pali njira zambiri zoonetserana chikondi kupatula kugonana, kupatula kuti anthu aberekerane ana na alepheraso kwasamaliraso. Zimenezi zikusimikizika pamene akutenga mwambo wa chikunja uja ndi kutembenuza ndi kupangira mwambo wa Chikhristu wofanana nawo, kuti ncholinga chona kuti athandize anthu. Komanso mukatenga nkhani iyi ya wansembeyu ndi kamwana kosaona kaja, chikondi chimene chinali pakati pa awiriwa sechinali chikondi chonena kuti anthuwa afuna azigonana kapena anthuwa afuna aberekerane ana. Chikondi timachipotoza tikakokomeza kuberekerana ana, tikakokomeza kugonana. I love you is not equal to tiye tikagonane. Choncho siku la Valentine ndi siku lona kuti tichose chikunja muchikondi. Ndikunena zimene chifukwa chona kuti ena mwamona kuti Valentine iyi amubatize amuchosere chikunja, azifunana kuti ambwezere ku chikunja. Namafuna kuti chikondi chizingotanthauza kunena kuti anthuwa afuna akwatirane, anthu afuna agonane. Simoni mwana wa Yohane, kodi umandikondadi? Nati uja nkunena kuti weta nkhosa zanga. Chikondi ndiye kuti unkonde munthuyo osati chifukwa chona kuti akukupasa kena kake kapena chifukwa chona kuti ufuna thupi lake ayi, koma kuti iweyo uli okonzeka kuchionesa chikondi chimenecho pakumufera munthuja monga natuzira Ambuye Yesu, pakuzipereka iweyo muchikondi chija. Munthu kamene kuti ndimakukonda azitanthauza kunena kuti ndili okonzeka kukufera ngakhale iweyo usandipangire kanthu. Kachiwiri, mmene Papa Gelasius amayambisa za Valentine izi, amafuna kuti mabanja akondwerere chikondi chawo cha mbanja. Pamenepa ndi pamene ino ndi ine tikuyeneranso kugwiritsa ntchito Valentine imweyi pofuna kususana ndi anthu amene akufuna kumalimbana ndi moyo wa mbanja. Monga mene zimachitikira ndi mfumu ija Claude, amene amaona ngati kuti bola anyamatawa azipita ku nkhondo kusiyana kunena kuti azisamala mabanja awo. Masiku athu alero kuli anthu amene akupepusa moyo wa mbanja pakusakonda kumanga makwati, kungofuna kungotengana agwirizane ntchito asiyane. Lero tikufuna kuti Valentine wathu akhale ndi tanthauzo limene lina kuti aliyense azifuna kuti chikondi achike m'malo ake amene chingathe kulemekezeka, ndipo ndi mbanja. Ukhale mpata wathu okondwerera chikondi chimene Ambuye Yesu anatiphunzitsa, chikondi chimene chikungoyang'anira ubwino wa winayo.
takamba pa nkhani ya Romulus ndi Remus amene anapulumutsidwa ndi nkhandwe. Nkhandwe ija simayembekezera chilichonse kuchokera kwa iwo, koma muchilengedwe chake komanso mu kufuna kwa Mulungu nkhandwe inasamalira ana aja. Tikufuna kuti chikondi chimene tikuchikondwerera pano pa Valentine chikhale chikondi chonena kuti ine nditakukukondani popanda kuyembekezera kena kalikonse kuchokera kwa ine. Komanso kwa inu amene mukamadusana na muyang'anizana mmayang'anizana ndi diso la mbali namufinyirana maso chifukwa kuti mumatofunana, ino ndi nthawi yanunso yonena kuti mulimbe mtima ndi kupita kukapereka chikondi chanu, koma mukaonese kuti chikondi chanu sichongofuna thupi la munthu ayi, koma chikondi chanu ndichofuna kuti amene yoyo mukhale kuti mukufunisisa akazafike kumwamba limodzi nanu. Ino ndine lero amene tili a Khristu tigwiritse ntchito tsiku limeneli kudifenda chikondi chenicheni cha Chikhristu, monga mmene wansembe uja analolera kumatenga anyamata ndi asikana aja ndikadalitsira maukwati awo mwanseri kuti asaphe chikondi chimene chija. Lero ino ndine tikusowanso kulimba mtima chifukwa chikondi chimene dziko likubwereza si chikondi. Chikondi chimene dziko likubwereza ni masewera. Anthu angotolana, akatopesana angotayana. Palibe chikondi, koma kungokhala ngati business, ngati contract imene mapeto ake si kupindulira wina aliyense. Ino ndine lero tikhale mboni za chikondi chenicheni chomwe chija chimene Ambuye amfunsa Petro, kodi umandikonda? Ndipo iye kuzana kuti inde ndimakukonda, weta nkhosa zanga. Ndi mpata wanu lero amene muli m'mabanja mukawafunsa amunanu, mukawafunsa akazanu, ambewe kodi mumandikonda? Ana masina kodi mumandikonda? Kumano kakankha kuti mukauza kuti chani.